en ur bet rannet. Ur bet o komz kalz la yezou. Unan hag a zo bet komzet e pat kalz a bloavechou. Unan ni de sevenet kalz a vroioù. Hag a zo erioù o vervel. Ha ba oe diskar yezman ez ar bet da gom. Met erioù kevreadenn divezan po libre ar bet. I deus a savetei ar fankiz. Ene pa goaz karien eus o yez a go sevenadur. Erioù emañ em gant divezan evit ar yez. A rezistante ne franmet un un van yez ar redadek evit ar brezon. Deus an pevar betek an daouzek a viz me, tu deus brez a bez o vont da redet 1050 kilometrad. Bet neo kedez. Or redadek vrat inan an eol. Eol eus breiz. Waren tout brav bro glazig, bro vit mouden, bro gwened, bro froazon, bro naoned. Met, ne manque de breiz. Breiz! Oh! Bro vrieg, bro dreger, bro leon, Mit dem Angriff Steiners wird das alles in Ordnung kommen. Mein Führer, Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! Dinan an eol, dinan ar glav, e avel. A redadek a zo o vont da treuzi breiz, ar denemet ar c'hell ar po anezi. Tet eus rand da redek? Tet eus rand da komz e brezonek? Skoran o yez a brenan an kilometrad. Met, pegemet a kousik. Kan euro rene d'an breglechou evit ar brezonek. Evit ar prize, gazeroet eo. Setu, rue a war bremañ. Bezit prest. Evit. Redadek, evit ar brezon. Diblas ar pevar a viz me.